Saroh. Lu mah bener kelaguan banget dah roman-romannya. Iya. Lu bener kelaguan dah me Saroh. Bener dah. Kalau gua kata juga laki-laki mah kelaguan. Lu mentang-mentang laki lu miskin, lu ceraiin. Iya. Nah, sekarang lu dapat laki lagi romannya, ya ilah Allah. Kalau laki miskin mah jangan diceraiin. Saroh, ya. Kalau laki males tuh boleh lu ceraiin. Dan sekarang lu udah lu buang laki lu yang kemarin, sekarang dapat apaan? Ya ilah, roman nyusahin lu kan. Makanya kalau lagi miskin tuh jangan diceraiin. Udah kali aja rezeki orang mah nanti berbeda tiap bulannya, tiap tahunnya, tiap harinya. Iya, kalau mana kelaguan banget lu. Nah, kebanyakan lagu sih lu, lo mana Mesaro. Iya, pokoknya kebanyakan lagu dah kalau kata gua mah dah. Ah, au, pok pok pok.